2017 азы Цӕгат Ирыстон йӕ инвестицион уавӕр фӕхуыздӕр кодта. Уӕрӕсейы регионты хсӕн Цӕгат Ирыстон авд къӕпхӕны уӕлдӕр схызт. Уый тыххӕй фехъусын кодта экономикӕйы райрӕзты министр Томайты Хъазыбег республикӕйы хицауады радон ӕмбырды. Министр бацӕттӕ кодта ивгъуыд азы хатдзӕгтӕ ӕмӕ фидӕны куысты тыххӕй зӕрдыл ӕрлӕууын кодта. Зӕгъӕм, инвестпроекты бӕрц дыууӕ хатты фӕфылдӕр. Томайты Хъазыбег куыд бафиппайдта, афтӕмӕй республикӕйы райрӕзты агентадимӕ ӕмгуыстад цӕуы. Ацы аз бӕрӕг кодтам инвестортӕн ног фӕзуӕттӕ. Ӕмбырды ма ӕрныхас кодтой цӕрӕнуӕттӕ коммуналон хӕдзарады уавӕры тыххӕй. Уыцы хъуыддӕгтыл бакусынӕн радих кодтой 226 милуан сомы. Фӕрӕзтӕ ацӕудзысты адӕмы кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыны программӕмӕ. Ацы аз фӕкъаддӕр уыдзысты рӕвдауӕндӕттӕм радтӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Ирина Азимова. Афтӕмӕй 2008 азы цыппар ног рӕвдауӕндоны арӕзт ӕрцӕудзӕн. Бынӕттӕ дзы уыдзӕн 480 сывӕллонӕн. Уӕлӕмхасӕн ахуырады фарстатыл дӕр куыст дарддӕр цӕудзӕн. Естественно, очень хорошее направление, значит, оплата стажировки. Сегодня существует большая проблема практического обучения специалистов, поэтому надо выбрать те производственные площадки, те предприятия, которые реально дадут возможность обучающимся закрепить на конкретных рабочих местах свои навыки, компетенции. Вот это очень важно.